Di bawah udah pada hopet kulitnya kita lihat. Lu lapor PRT aja kayak begini dah. Apanya? Habis rambutan di pinggir jalan ya, di taman. Cabangnya ngaplek ke situ. Iya. Cabang apa? Ada apa kayak main foto-foto, kenapa tuh? Lagi syuting tuh. Lagi syuting, Bang, lagi syuting. Kita kan warung kopi lagi ngobrol begitu. Jadi ini obrolan istilahnya Komisi 3, komisi 3. Obrolan pepesan kosong. Pepesan kosong. Gitu. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa kan? Iya. Nggak apa-apa kan? Udah 3 nih. Nah, nggak apa-apa kan? Udah 4 nih. Nggak apa kan? Nggak dijawab juga. Jadi gimana urusan buah ini? Buah. Cai, biar. Gua kalau orang udah foto-foto kadang-kadang tuh foto kita kadang-kadang orang pada tahu semuanya. Oh, kesebar gitu. Iya. Jangan. Enggak, bukan, ini mah bukan foto. Viral gitu kan? Video. Oh, video. Video. Itu mah Kayak di viral. TV, syuting Kayak di gitu. TV syuting. Bisa masuk TV. Kalau viral bisa dapat duit, Bang, banyak, Bang. Iya. Kalau viral bisa dapat duit, Bang, banyak, Bang. Kalau viral bisa dapat duit, Bang. Kurang ajar sih, oke. Ya, Bang. Jadi masalah itu gimana nih kita bicarakan? Buah, Apaan? buah. Ah, itu mah udah jadi aja udah. Udah ikhlas ya. Itu mah buah udah urusan bos. Bos, Bos. Oh. Tas karung bawa ke sini ya, Le. Bos lah, buah, buah. Karung bawa sini ya. Karung. Daripada dibagi ke orang mending jadi duit. Gitu. Itu namanya pahala ya, Bang, ya. Itu namanya pahala ya, Bang, ya. Itu namanya pahala ya, Bang. Itu namanya pahala ya, Bang. Pegel gua, Bang. Satu bakal udah ngocok. Tuh. Gua bilang, Gua nggak didengerin, Bang. Jangan dikasihin orang, Bang. gua satu. Dikasihin orang. Gua nggak didengerin. Jadi duit Tuh, aja. gua nggak didengerin. Tuh, gua nggak didengerin. Jadi gini, Mama Luna dibagi nggak? Kasih. Mama Luna dibagi nggak? Baik sayur. Nggak, di sini yang Mama Luna dibagi nggak? di sini yang mau dikasih Mama siapa Luna aja. dibagi Di sini yang mau dikasih siapa aja. Di sini yang mau dikasih siapa aja. Ah, foto-foto. Di sini yang mau dikasih siapa aja. Mama Luna dibagi nggak? Mama Luna. Mama Luna dibagi nggak? Hei, Mama Luna dibagi nggak Mama Luna? Siapa? Luna. Di sini yang mau dikasih siapa aja kira-kira. Nanti tergantung majikan gua. Oh, di sini yang mau dikasih siapa aja kok tergantung majikan. Yang ngasih rumah itu tergantung ikhlasnya gua. Duduk gimana ya? Gua foto nih. Duduk. Yes, ya. Tuh. Jangan main-main. Itu namanya jurus apaan tuh, Bang? Itu namanya jurus apaan tuh, Bang? Langkah 3. Wih, langkah 3. Gua ngomong baru 2 loh, Bang, bukan langkah 3, berarti langkah 2. Tuh. Nah, lagi-lagi. Nah, Ya. Sa. Tuh. nah, Tuh. Weh, Oh, itu langkah 3. Berat satu. Kalau langkah 5, sampai 3 doang. bertiga doang. Langkah 5 kalau pakai lompat. wow, jangan Bang, jangan, ntar terbang lagi. Jadi kalau di sini yang mau dibagi siapa aja? Hah? Yang mau dibagi siapa aja? Ah, jangan gitu-gituan ngomongin. Ini kita ngomongin kebaikan, Bang. Ini kita ngomongin kebaikan. Kira-kira yang mau abang kasih itu siapa aja? Kira-kira yang mau abang kasih siapa aja? Kira-kira yang mau abang kasih siapa aja? Bang, tolong Bang, dengerin Bang. Ikhlasnya gua. Iya Bang, tolong dengerin. Tenangnya gua. Siapa yang mau dikasih siapa aja? Kopi belum bayar nih. Kopi belum bayar. Kopi belum bayar nih. Kopi belum bayar katanya kopi. Kopi belum bayar. Kopi belum bayar kata Kak Bobi. Kopi. Oh, double. Bayarnya double nih. Double dah. Ini mau kemana lagi? Hei, ini mau kemana lagi? Duduk sini, minta dibayarin kopi mah udah tenang aja dibayarin nanti kopi mah. Kasus gua. Ya kata saya foto gua bukannya teroris. Gua foto-foto. Kembali ntar. Kopinya udah. Kopi, apalagi? Udah, kopi aja. Kopi aja. Ini rambutan gimana jadinya? Ini rambutan gimana jadinya? Bang, tolong dengerin bang. Ini rambutan jadinya gimana? Bang, tolong dengerin. Siapa aja yang mau dibagi? Bang. Siapa yang mau dikasih rambutan?